Тӑван радио 5 ҫул тултарнине халалласа республикӑра пурӑнакансем валли хӑйне евӗр парне «Тӑван юрӑ» ятпа музыка премийӗ хатӗрлет. 103 FM хумсемпе туслисем ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртасса ҫур ҫул кӗтеҫҫӗ. Шантарсах калатпӑр, чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче йӑлтах паллӑ пулӗ. Конкурса ятарлӑ пӗлӳ илнисем те, ҫавӑн пекех хӑй тӗллӗн вӗреннӗ юрӑҫсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эстрадӑна вирхӗнсе кӗме ӗмӗтленекенсемшӗн «Тӑван радио» проекчӗ чӑн-чӑн телей тесен те йӑнӑш мар. Музыка премине хутшӑнакансен сассисем радио хумӗсем ҫинче час-часах янӑраҫҫӗ-ҫке. Пирӗн 11 номинаци кӑларса тӑратнӑ сайт ҫинче. Шӑпах ӗнтӗ хальлӗхе 11-мӗш номинацийӗ вӑл хальлӗхе ҫук. 10 номинацинче, тӗрлӗ номинацисенче паллӑ артистсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн эсир сасӑлама пултаратӑр. Халӑх сасӑлавӗпе пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсем палӑрӗҫ. Тӑван радио час-часах юрӑ-кӗвӗ уявӗсем йӗркелет. Унӑн тӗллевӗ – республикӑра ҫуралса ӳснӗ юрӑҫсене пӗр тӗвве пухасси тата чи пултаруллисене тупса палӑртасси. Тата, паллах, Турӑ панӑ пултарулӑха аталантарасси. Тӑван юрӑ проект юрӑҫ пулма ӗмӗтленекен ҫамрӑксене сцена ҫине кӑларма пулӑшас пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Тӳресем вӗсене тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Эпӗ ҫак юрӑҫсене итлесе тухнӑ хыҫҫӑн ман ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Халӑхӑн юрлас килет. Тӗрлӗ саспа юрлаҫҫӗ, халӑх сассипе те юрлаҫҫӗ, эстрада сассипе те юрлаҫҫӗ, академи сассипе те юрлаҫҫӗ. Тата вӗсен хушшинче тин кӑна тухнӑ ҫӑлтӑрсем, хӑйсене ҫӑлтӑрсем тесе шутлаҫҫӗ пуль ӗнтӗ, ҫамрӑксем пур. Ҫав савӑнтарать. Вӗсен хушшинче тата паллӑ юрӑҫсем те пур. Валентина Двойновӑна итлерӗмӗр эпир паян. Вӗсем тахҫанах ӗнтӗ сцена ҫинче юрлаҫҫӗ вӑл опера оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлет. Каламалла, ҫак конкурсӑн шайӗ ҫав енӗпе вӑйлӑ тесе каламалла. Мӗншӗн тесен унта юрлама вӗренекеннисем те, профессионалсем те пурри. Ҫакӑ лайӑх. Тата ӗнтӗ курӑнса тӑрать ҫак юрӑсен илемлетнӗ аранжировкисем япӑхрах темелле-ши чӑвашла каласан ӗнтӗ. Ҫавсен аранжировкисен ӗнтӗ шайне ҫӗклетес пулать. Ҫавӑ туйӑн илтӗнсе тӑрать чӑн малтан. Пур, лайӑх аранжировка тунисем те пур, вӗсем сахалрах. Ҫак ҫитменлӗх пирӗн чӑваш эстрадинче. Тӑван юрӑ премине хутшӑнас текенсенчен 100 ытла юрӑ йышӑннӑ. Тӳресем пилӗккӗшне ҫеҫ суйласа илнӗ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем радиопа, унсӑр пуҫне Контактри Тӑван радио ушкӑнӗнче те паллашма пултараҫҫӗ. Чи пултаруллӑ юрӑҫа раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче палӑртӗҫ. Унта финала тухнӑ мӗнпур юрӑҫа чӗнеҫҫӗ. Радио ӗҫченӗсем хӑнасем валли пуян программа хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та уявра никама та кичем пулмӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.